Kimpahoi, Kimpahoi chanu kum 7 lhinna hung kikop thei jal un. Tunia hung jouse hi, Kimpahoi adammo ni jongle, na, ageldoh ding ho. Akipa ni jongle, exam apass ni jongle, akipapi thei ho ngen chang hi diu katahsan in. Hijeh chun, anu nun, keiho jousen kou hijeh in, tunia, kihou hi apatna hiding, ama chanchin ijat sei teng ule, ipi ham, igeldoh teng ule, ama dinga, hia, taona inei ding u, chule, keiho jousen tunia hi, itahsa uva ilhahna chung uva, ama blessing pe diu. Hichu deisahna hidingin katahsan ahi. Bible itao masang uvin, Bible chang khat simin kati. Ijat ngaisau hijongle, Psalm 139 sunga hin. Khat le ni kahin sim nom in, laiya aseina hin, boi chom chom ngai tan dong lut tai na. English a kahin sim dia, oh. For you created my inmost being, 139:13 a pat 16 chan kahin sim dia. For you created my inmost being, you knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful, I know that full well. My frame was not hidden from you when I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Ati he. May the Lord bless upon the reading and hearing of His holy word. Let's say amen. Amen. Chuchu Pathen thu isim nau hin tin. Tunia Pathen in kidang tah le na, wonderfully and fearfully, kichat um tah a eisem u hin ti chu. Mihem hi ve nau le, industry khat toh kilou in chu, itahsa u function dan hi ve nau le na, bu kine a, asunga ama le ama hung min a, aban le na, jun le e ahung pon a. Chule, khomu theina, gel theina, che theina, toh theina, che le va le na, boncha geiya Pathen in eisem dan u hi. Kidang tah ahin chule, Genesis a ivet na le, Pathen in, eiho hi ama melpu a eisem u ahi, ati chu. Hallelujah. Ama melpu hi, lim maimai hilou a, i nature, i being na, eimo lungput, ijakai hi Pathen in ama toh kilou dinga eisem u ahi. Hichu ahin, tunin sopite ho, phat sao tah louvin, kan chai vah ding hitan. Tunin, Pathen ama melpu a eisem nau hin, ama loupina a kimangcha ding. Chule ihinkho uva ama glorify ibol theina diuva Pathen in eiho eisem u ahi. Chule, avelin sei kit ta ding leng, Pathen in eisem lo nau hi, ama min choi domsang ding le, ama min choi an dinga eisem u ahi. Hichun tunin, ken jong chapa ni kanei. Midang ho kachate u vet teng le, heo, alen pan nang nakilou, aneo pan anu kilou, kimkhat le alen pan anu kilou na, aneo in nang nakilou, ati teng le, o, icha khat chu ikilou deh ta, kiti chu na. Ahile, ei kivong kei koi le icha hung ngou sel hen la, thil um dan chu na. Ei kivong le icha vong kei koi le, ilim mu be hile. Nang cha toh kilou ahi, tina khat quality khat um ahi chu. Mi jouse chu kilou teitei ding tina pon, lim le mel a vang chan na. Character, chule lungput dan, pao dan, iti ijakai gene a hi, hitia hi, kikhat ahin. Adam chilhah ahina chung uva, Pathen in kisan diu le, Jesu mel iput nau, Jesu toh ikilou nau chu, hung pi hing cheh ding ahi. Hallelujah. Amen. Chuchu ahin. Chutah le, ipen thah niu kal hilou a, mi ingaidam thei uva, na, Pathen igin thei uva, chule Pathen ingailut thei uva, Pathen itoh kineina lampi a ikihambol teng ule, Pathen melputna chu hung lang cheh cheh ding ahi. Not only in our physical being, but in our character, in our spiritual life. Chuchu ahin tin, tunin, na. Thao neocha khat kadei lheng a. Taopeh na ding hita lhonin, tuni atheng tah chu hin nung sei ta ding lang, avel, abul a kasei lou vangin. Phalou. Pastor ho, inei uvin, hiti tabang a hi, Pastor ho mang leu chun kideisah in, kiphalou um ji kasa in na, ni mi na. Noma hiti a hi, media na lou le. Ipi jongle, ahung lhung gei ho jong, ahung lhung ho jong, ibon in ki welcome uvin. Inneite thalheng in welcome kibol uve. Chapang ho lah toh, lenkhom toh, aban le, en neh kona, thusei, thusei so kiti hi, koiman welcome thei lou hin na. Hichun, chomcha, Pathen toh ikibahna diu, ilim imel uva, kiuhil uvin, ilhagao hinkho, ikhankho, inunchan, nitin hinkho character na, in our being. Chujouse hi Pathen in ama melpu dinga ahin sem u ahi jeh chun, napa hoi, ama toh kilou dinga isem jiuva chu, eihon jong, ilim meimei a hilouva, iumchan u, inunchan u, ikhanchan uva, Pathen mel iput diu ngai ahi. Khat le khat, Christian te ikah lah uva jong, ama sanga, hinge, phat ding isom diu ahiuva ilunggel a, Philippians bung 2 sunga khu sei chu, midang ho chu nang sanga phajon gel in ati na, chu khu gel ding midang ahiuva phat ding kihambol ding. Eima bou kihambol theilou. Ajeh chu, pengthahna neilou a le, good works, ahilou le, righteousness, ahilou le, religious tia, vangam kilut theilou na. Chuchu hin, tunin, nao a dingin taona ga nei utin, blessing taona, taona kanei masang thuchang khat a chun, Mary nan jan seitan, nangho in mel a, keihon, ka income boh khat kilah nge ti tabang in na. Tunin, Nu Thenching, Reverend Helun, kei kaloipa hin, ama hi Reverend Helun Touthang ahin. FMPB a kahung lut khom lhon e, 2007 a. Ama hi Jhansi a training kachai chai lhon a pat ama hi UP a che, kei hi Punjab a kum khat kaga che a chu leo a Himachal a kaum ahin na. Khatvei jail a hung lut e ti chu nana ja diu ahin. Ama hi jail a jong Pathen thu kasei a, tuni chan a hi, hung jing ahi, ahin. Tunia eiho lah a hung lhah thei uva, in neiten, in lim thei pi jong jong kakipah uvin na. Chule, aloinu, Nu Thenching ama birthday hi toh lhonin, nalungthim a, abonin, amani ding tao uvin na. Ken nao a dingin hung tao uvin. Ahile tao uvin le. Eingailu uva, eilungset uva Pakai, nangin tunin chanu, Kimpahhoi, Hingjing Pathen, anu oi a hung kisem a panin tuni chan gei nahin pilhinsah in, aloi apai toh, lekha themjilna ding henlang, insunga che le vale theina, toh theina, vet theina, ngai theina, pao theina, tahsa bukim keiyin napeh toh lhonin, akhut akeng, ahinkho, chule, apumpia, khonung tengle nangma loupina dinga, Pakai nangin abol atohna jousea nangman hin mapui inlang, ahinkhoa Pakai nangma hoina le nangma phatna amu chet thei a. Chule, Hepa, nangma ngailutna lung anei theina dingin, lunggel thah pe dingin kataona ahi. Hingjing Pathen, tuni kum 7 achesa, anu oi a pat a ahung pen nia panin, anun Pakai ahin khoukhah in, ahin sin in, Pakai tuni chan a pilhing thei a, hiti tu stage chan geiya nahin pui jal in namin kathangvah in kahi. Hingjing Pathen chanu hi, Pakai nanga dinga precious, nanga dinga mimantam, nanga dinga Pakai, Hepa, very precious child, precious girl ahi toh lhonin tunin naloupina ama hinkho sunga hin, ama hinkho chunga hin, hin sulang inlang, Hepa, nangma loupina dinga ahinkho aman jong ahin man thei kitna dingin, Hingjing Pa, anu apa teho dingin jong kahin taopeh uvin, tahsa le lhagao a hin khoukhah ding nu le pa hi manin, Hingjing Pa tunin, aloi apai teho jal in namin kathangvah in, chule anu le apa jong lhagao le tahsa in khoukhah theina dingun, Pakai akum dungjuiya an thuhil thei uva, chule Pakai encourage ahin bol thei uva, athumop thei uva, nangma thua Pakai ahung kibol theina dingin kataonau ahi. Nathu alungsunga khumpen lang, tuni chana nathu ahet ajah teho hi, ahinkhoa Pakai an jah thei a, an manchah thei a, an het thei a, an manchah theina dinga kataonau ahin, chuteng le nangma loupina kilang hen, ti kataonau ahin. Tunin insunga apa, insung khohsahna jalin foreign a natongin, Pakai insung mite toh gamla tah a umin hijongle angailutna le Pakai ahepina, agamla chana hi sang cheh cheh hi manin ama dingin jong kahung taovin. Atohna thamna sun le jan nitin phat tinin Pakai insung toh kikhen gamla ahi jeh in Pakai nangman lhamon jingin lang, Pakai chule mihem hina, hahsat gentheina, struggle atoh teho jouse a kona overcome ahung hi theina dingin nangin tha pe dingin kataona ahi. Tunin kasopinu Marina, aman apa um hijongle, tunin aman thil teho jouse asei a, chule keiho jousen khomkhom uva, kipa ni, chule nangma thangvah khomna dinga hin kounau toh lhonin, Pakai keiho jong hilai a neh le don henlang kipa ni kiu bouseh hilouvin, agenthei niu, ahahsat niu, apoimo niu le Pakai amaho dinga keiho jong geldoh thei khat kahi theina diuvin, keihon jong kakingailutnau suhkhang be theina dingin kataonau ahi. Pa, hiche chanu hi alua pat akeng chan gei, atibah jouse Pakai, hingjing Pathen, nathisan in cover kabolun, namin thengpen in seal kabolun Pakai. Chule muthim thilboinan, muthim thaneinan achunga vaihom hihen lang, nangma presence, nangma Pakai favor chunga Pakai um jing theina ding kataona ahi. Nabantha in tuh jingin lang, pui jingin lang Pakai. Na-o jahsah jingin lang Pakai. Nang lungdei banga hinkho man theina ding chanu ding kahung taonau ahi. Tuna hung kikhom u le nao, chule aloi le pai, chapang teho bonchauvin kakipah uvin, tunia insunga kipana hi kahung suhbulhitpi thei jeh uvin Pakai, khutgu kivah hung hiuvin kati, chule katahsa meimei kahung lah jong hi Pakai, kakipanau vetsahna hi toh lhonin, Pakai khonung tengle kakingailutnau ahat be cheh thei ding kataonau ahi. Chutoh lhonin tunin Nu Thenching, Pakai nalhachanu, ama jong tuni birthday toh lhonin ama jalin kakipahpi uvin, ahinkhoa tuni chana cha le nao napeh a, nangma natong thei dinga nalenggam a Pakai, hitia UP a hahsat gentheina jouse hin tua tuni chana hatna damna napeh jal namin kathangvah uvin, amalam hinkhoa jong Pakai, amajon te, aji apasal te insunga dinga blessing ahi theina dingin nangin hin mangcha jom jinga, anatohna mission field a jong Pakai mi tamtah te hon alunggel seina thei, chule mi tamtah dinga ahahsat ni anop ni le ageldoh thei, chule mi tamtah dinga channel of blessing ahi theina dingin nalhachanu Pakai thaben hatna damna pe ding jong kataonau ahi. Insah inlhang injin vei, nu le pa, nungah gollhang chapang ho, kabol diu, katoh diu, kin chom chom nei jongle phat mantam tah hin ladoh a tunia kakipa khom thei uva, kahung suhkhom thei hi mantam kasauvin, hiche mimal chen jong phatthei boh ding kataonau ahi. Hallelujah, hallelujah, Pakai kataonau sang jing nahin, tuni hilai kahung kikhop khom uva, aphat lou kahin chai diu toh lhonin, tunia abomsoh in Pakai in neiten, chanu birthday toh kisai a cake te ho jong ahin bol uvin, hiche kipa vetsahna le cake kineh tengle ikam a alhum in, alhum banga hi Pakai alhum kot mi jouse kam a atui in, hitobang hin Pakai hinkho hi mi jouse a dinga blessing hung hi theina dingin pahhoi dingin kahung taonau ahi. Chule ijakai refreshment ahin bol te ho jong ahung kondohna te ho Pakai, ngailutna neitah in bol u ahi jeh in, an sum le pai hung pang te hen lang, mijan le hung pang te ho mo jouse a namin kathangvah, kaneh uva kadon uva, kakah uva kingailutna punchehna hina dingin phatthei hin boh dingin hijat a dia kataona eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa namin theng in eisan kit. Amen. Amen. Hallelujah. Again. Again.